Roasting. Asik nih. Oh, ini syarat utamanya nih. Syarat nomor 1 roasting. Lu hanya bisa roasting orang yang lu respect. Oh. Udah. Tahu nggak kenapa? Kenapa? Kenapa lu cuma bisa roasting orang yang lu respect? Karena kalau lu disuruh roasting orang yang lu nggak kenal, lu nggak bisa ngebatasin mana jahat, mana enggak. Dia bisa Kebayang terima nggak? atau enggaknya ya. Misalkan gue nih, gue nggak kenal TP, terus gue disuruh roasting TP, gue mau nggunain bahan yang gue lihat aja. Tapi karena gue nggak kenal dia dan nggak ada saling respect, dia nggak tahu gue bercanda atau enggak. Gue pun ketika ngomong juga nggak tahu batasnya dia terima atau enggak. ya. Makanya celebrity roast itu pasti harus orang yang di respect sama barisan roasternya.